Ratu. Eh, Rai, nyén ngangsot mara? Né belinan bojog né. Ayo, ci masasa-sasa. Apa? Apa, Ra? Apa, Ra? Menemukan Hyang Drupadi. Laksamana. Adi Laksamana. Adi Laksamana né, Saksana. Munyi pelih. Awah. Lempong benyah. Dadi apa napa? Ipong sipah, iya, iya. Aduh. Oh, silakan. Eh, Rai, nyén ngangsot mara? Né belinan bojog né. Ayo, ci masasa-sasa. Apa? Apa, Ra? Apa, Ra? Persis cara cicing mencuri plastik. Apa kena yang orang? Dija mana duduk kéné? Ini satu. Sing tawang, usan kalian kebo ke griya nih. Dong ada ngangsot kéné. Ibu, ini ratu. Ini dari apa? Ini dari apa? Kakang Mbok. Tapi Kakang Mbok, ini maksudnya. Ini dari apa? Lalu? Wah, lu apa clempleng gini? Clempleng orang ini. Man? Oke. Pedet, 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 pedet. Pedet, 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 pedet. Mangkok. Mangkok. Pok. Pok. Tak goyah oleh rayuan. Aduh. Takut kakak kedungkah kéné potongnya. Iya, iya. Ais. Ayo, kakangku. Senak, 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 senak. Eh, ampun, mau keletak, nah. Syukur mau keletak daripada mau keprot. Kada ni kebon, kada ni. Mulai ni magi bisa, bisa menghalang. Ayo, lengkong. Bang, lebih baik ini lenggong daripada tanah sih, weh. Yén samangkana muka Hyang Drupadi Laksamana. Adi Laksamana. Adi Laksamana né, Saksana. Munyi pelih, awah. Lempong benyah. Dadi apa napa? Ipong sipah, iya, iya. Aduh, aduh. Jojo cicang manganem. Angkat tangan. Set. Sabar, Baji, sabar deh. Iya, iya. Kakang. Ayo nunaning pariyata. Tak sedih. Eh, napa dulu? Si sadis kéto, Ci. Eh, sing dadi kéto, sing dadi. Hei, si sing cocok. Mentega. Tega, sungguh tega. Iya, iya. Sing dadi nak kéto kasar dan tawang. Enak pada akrab kami lawan kakak. Tak mau. Eh, jeneng jadi kéné cara kloset. Eh, cicing gitu. Ketak, ketak. Pokoknya ketak, ketak. Lalu, lalu, lalu becok nasi. Tolong aku, ampun. Ketak, ketak. Lalu becok, derai becok nasinya. Susah jadi orang cantik. Wéh, aduh, eh, jegég apa polon, boy? Bungut cara penyantokan. Eh, bungut cara penyantokan, tenas harus silapan godél polon, boy. Méh, jijik yang nyepung néné. Eh, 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 dadi sing nak kita, dadi sing nak kita, sing nak kita, eh, mati pun to, Sang Suratmo sing nyak melayani. Di neraka metolak. Ijo ya kalmane. Eh, nek kéto apa tanda-tandané nak sayang, nah, jadi bedé mani jatuh cinta apa? Ada, ada. Carané, oké. Carané. Yén ci pedih jaya berarti ci demen jaya. Ah. Ci jaya. Ah, né marek. Cén né malona belah né. Wéh, dua saji, salah, dua saji né. Cén malona belah né. Amin. Sing dadi. Ci. Jang, jang, jang. Gegar otak né. Tak boleh. Oh, nek kéné jaran kéné siang. Kéné. Oh, lo nak kéné, anu nak kéné. Iya, nek kéné kan terlalu anu kéné nah. Oké. Atau nak siang malu, siang malu. Muncuk né mot gitu. Ayo, kakangku. Disenep basang. Eh. Eh, benar nyi mati sing ada jelas dah numitis benar. Paling kita numitis, jani suntik formalin nane. Ya sing awet tadi ada sing belengah. Nah, pang pajangan langsung. Ah, teh dua ratus. Yang mana jegég itu nak gitu. Rayu. Aduh. Nah, cing rayu ya. Pak Kucit nih, rayu. Sakit ketemu Adi. Adi kene seblok kene. Oyong nak awak oyong. Tumben jani beli ngerasa yang tresna. Cara ulet bijal ngomongnya. Wong cang magenah kok genah ya. Wi, jangan itu, Wi. Ini jengkel nih. Oh, silakan. Waduh, ngelak. Betora aja benar, iya benar di bondres. Lah, masuk yuk. Eh, dia dinding di balik. Mana tasnya? Mana, mana? Nih, di apa ya lekat ini? Dia luang gitu, kau ada nang udah. Salah mata gede. Eh, nak cenik monto gedeg pasang bunyi. Gendang bunyi. Ih, kulitnya kue andika sih. Hai. Ya. Jangan disobek. Hah? Apa? Jangan disobek. Jangan disobek. Hai. Harus keker raga sebagai seorang wanita. Jaga ke diri. Udah ke diri, tabang. Tabang lah, kok. Yang colek bedek kayaknya. Jangan dikasih. Ramuan. Apa? Ramuan. Ada ramuan. Eh, cang nak wani mulus kulit cang, nyi kulit nyi kedék. Wah, kah. Ih, jangan. Berat kasus. Berat kasus. Eh, dah batun mata. Aduh. Ini nak gengsi sebenarnya. Eh, kamu tadi dan matun matan wi. Apa wi? Eh, wi. Eh, gara-gara nyi pesu monyet rauh banyak. Kuliah nyai, kuliah nyai, ini ngajak, ngajak jagaté kebrebek kéné, kéngkén mula nyek. Kéngkén, Bang. Ci jak dua nu mula sisan kawah, ci. Jit ci ngentut. Eh, boya memfitnah. Oke, diajak pulang nih, sini tadi masih. Eh, diajak pulang nih. Kéngkén mula nyek nih. Diajak pulang. Ci, eh, ini bungut nih resep, ci, jit, ci resep. Gara-gara nyi, cang milu ketularan. Apa sih, Wi? Apa? Gede-gede dong. Oh, aja nah. Sebenarnya gini, Iya. Sekaloné memang kéné keadaannya. Man di dalam hatinya cantik bagai widyadari Suprabha. Ais. Ais, oh kan, oh kan jatuh cinta jadi. Memang seperti ini, jangan kita melihat kulitnya. Betul. Kayak HP, jangan kita melihat casingnya. Betul. Lihatlah. Ah, Wi, bisa aja, Wi. Memang bisa, karena memang keadaan seperti ini. Iya. Dengan macam-macam jane, ijat-ijat, isinya pantekan lagi gitu. Oh, jangan menyangka terlalu buruk. Ya, orang berburuk sangka itu sama dengan tupai makan kelapa. Iya, maksudnya? Kepo ya. Iya. Man, cara kéngkén, yang jelek lobaan di tengah pasti buluang. Ah. Man, kéngkén jadi. Dalamnya laut boleh Anda ukur, tapi dalamnya hati seseorang tidak mungkin Anda dapat ketahui. Kenapa begitu? Well, well, nah, kami banyak sih ngomong. Dini aku sayang. Ah, buta matan dia. Selesaikanlah kutukan dari Tuhan. Kembalilah ke jalan yang benar. Dinaku, sebenarnya kau telah menungguku 1000 tahun lebih. Mana bunga yang kau serakkan setiap hari? Aku. Apa yang kepedang? Sang Prabu Kresna datang. Sang Prabu Kresna akan mengobatimu. Kakang. Terus kakang ini. Begitu indah kata-katanya. Iya. Seindah dalam keadaan kita bersama waktu di Wisnu Loka dulu. Oh, sayang. Mas saja nih. Eh, nah, lalu nyapa mulai, nyapa mulai. Sing kéngkén. Oh, malah sing kéngkén. Oh, no. Ini waktu ben war bungut kini. Aku apa boleh? Nenek, nenek, kuat dulu, nenek. Wih, tangan aku dipegang. Kenapa? Kulitku senapati. Apa? Kulitku senapati. Sensitif, sensitif, senapati, pada orang. Ada dia mau. Ada, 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 lu main gitu, bibi, eh? Ayo nih, ini ada listrik. Apa? Eh, listrik. Lipstik. Lipstik. Oh, lipstik. Ini siapa namanya? Ini bedak. Ini seduh. Ini layar. Tapi merah tuh. Luar saja. Weh, ini ada nyanyi, nyen. Gek Sri. Sri, nyen. Gek Sri. Sri, nyen. Sri Intan Permata Dewi. Eh, kéné perlu. Eh, mana Kang Wang, deh? Kéné, Gir, kéné, Gir. Enggak. Kan ada somi ané gasedelun. Oh. Adi Sang Dewi Sita. Oh. Kalau memang di dalam hatinya itu baik, oh, dia tidak akan terbakar. Terbakar. Ya. Ya, jadi gitu, ya. Bakar dia hidup-hidup. Coba. Yang pun senang, ya berarti dosa sekali orang ini. Oke, dosa. Kayak Dewi Sita kan? Enggak ada. Masa itu kan? Oh. Hah? Beli Sang Rama Dewa. Beli dulu. Titiang nak jati puniki nirmala. Nirmala? Ya, yang kan dipercaya, geseng tiang di geni. Nek asancan Dewi kéné. Apa nih? Ini ada, ada, ada sesuatu sih. Ada sesuatu. Enggak ada, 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 ada. Sang Hyang Wisnu. Hah? Sang Hyang Wisnu, oh. Aduh. Nugra, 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 titiang ratu dua. Bibi bongkét. Ini tadi apa negak nih? Ini aku. Ratu, lunga Jawa di Déwa. Medal tadi mangkin. Lulus, lulus. Aduh. Pesan nih Raja dia. Bekas kekes aja. Sudah manggil sesanyang. Sampunang kula ngucuk ri Déwa ngamel-ngamel tebu sing meyeh. Tebu sing meyeh? Apa tuh? Tuh. Minab wénten sané kabaosang durus. Sayuwakti titiang sampun nangkiling rengkadi sapangrauh, sapamedal Palungguh Cokor Déwa ring paseban sané mautama puniki. Durus. Patut Aratu, titiang sareng kekalih sampun pada tangkil ring ajeng Aratu. Pék pradé wénten tel pawacana durus, durus pawacana Aratu. Kawénten makasami niki tanya-tanya, nggih. Niki tanya-tanya niki sareng sami sampun siaton nangkilang Palungguh. Durus mabaos. Dan titiang saking jagat Dura Negara ngaturang ayah mriki, jagi pada tangkil ring ajeng Palungguh Ratu. Siap, nah, siap, siap. Titiang kalau paribasa wau Ratu. Sedeng orang gitu, siap naé. Hah? Ida jagi mawacana. Oh, kénten. Sing dadi mau. Yang suba Ida kal pamawacana, Ida nyi petau kan. Oh, yang siap. Sing dadi uyut. Yang pamawacana sing dadi uyut. Sing dadi. Yang sing mula, mula, mula. Maman. Apa maman? Ada céléng, ada céléng, no. Paman. Paman, gendeng aé. Paman. Ini, ini. Gargita anaké buka gelah, mireng minakadi atur pamané. Napi makawinan kadi asapunika? Adi. Nah. Mai Déwa. Sampun ajak perkosa. I Déwa sibuk apa sih? Dan wénten makan. Gagas gitu ya. Oh, iya, nggih. Terus gitu, pesuwun. Ah, Tumenggung Yan Dados. Tunas titiang malih jebos bagi kalih punika Palungguh Cokor I Déwa sané siki malih siki ring sané ngamel tedung punika malih siki bagi kalih punika. Apa nih? Inggih. Pica sané. I Déwa. Nyén ngugul anaké Déwa uling tuni. Cedol. Cedol. Paman Cedil. Desan paman bani ngusep buka rabin gelahné. Rabin gelahné suba misi virus, Paman. Jangan katakan begitu, Kakang. Kakang apa? Tutup mulutnya. Kakang. Ai, halus munyi koyo pacang, eh. Saget sebut rajonya. Adi Mickey Mouse. Nika boya Mickey Mouse. Apa, Paman? Adi Oscar nika wastan. Gelah né jani nitah Paman. Kéto masih. Ih. Né rabin gelah. Nyinyir. Mara sadar. Déwa, Mas. Iya, Déwa Ratu. Sedeng becik Ratu Déwa Agung yan. Ayeh sebutan meyeh nika durus. Bejak dong, no, misi mengerti. Durus madangi Déwa Agung Istri. Pak Déwa Ratu. Kéngkén sebenarnya nih. Becik sebenarnya gunggu sebenarnya. Ngoyo. Tiang Déwi Sok Prabot. Besok. Sok Prabot. Sok Prabot. Déwa. Tiang beli. Adi Déwa nemi nuli tuni. Pan beli tugul beli ngerayu kali sasuan puniki. Dini Déwa ngoyo. Tiang riki. Yan Déwa rabin beli mara ka tedeng beli. Suba 20 tiban nganten jak Déwa, Déwa tondén nawang. Sayuwakti. Isi lelancing. Sing atun. Nih, cingak tuun punika wénten cororot punika. Adi cororot orang iki. Ben, leko. Pesen cororot dong. Apa? Blimbing buluh ada. Paman, bang gelah. Meliang-liang ajak rabin gelah. Inggih, durus. Mapan 20 tiban gelah susing kecunduk. Inggih, durus. Nyai. Terus mangkana sedih Déwi Subrata. Bangga bebangi. Ah, nika ampun ane antos tiang mangkin tiang jagi ngorok jatmana. Suksema Ratu Déwa Agung, tiang nyantos bonus kadi puniki. Eh, sebenarnya ini mudah. Adi jagi, wéh, Raja misi cara pemulung ya, datang-datang duduk. Iya, raja, raja, raja. Raja masambilan dagang, dagang mineral, dagang mineral water. Bani mati negul nanu raja ban plastik sampah. Menjaga kebersihan. Suwun sing si neng neh neh neh. Yo. Ini sebenarnya. Kan malu nih. Nah, soléh-soléh tepuk nih, Pén. Nih sing majeneng jelema nih besi. Nih lén sujatiné. Nyén sujatiné Déwa. Nyén sujatiné Déwa. Nah, orang tekén tiang sareng tetelu. Bengong manganten endi. Ya, matian, bener, matian. Saya setuju. Sambat, sambat. Ais. Lan beli kuning. Boné no. Bangkén méng kan boné. Apa ya dengar ngomong? Dia Su, Déwi Su, Lubran. Nyén sujatiné. Tiang, tiang pengayah. Pengayah kedua. Patut. Mana ini pengayah? Yang pengayah iriki. Iya. Au. Dini nak odalan di Pura Anyar. Nah, kemudian rada geruduk nih. Nah, genah apa pajak? Beli. Kéngkén beli apa kadat nih? Perkosa, Cang. Ada. Ada. Sing op, op, den, yan kéné terus puter-puter, engkén carané nyodeng. Aku pusing cilik dunian, jam lewat nih. Satu cara di nyodeng nih, matian. Nah, iya kita udah kan, lan matian lantas. Patut ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Kan celana gitu. Dia main malam ikut itu. Ah. Mangketan pejah gitu loh. Yén samangkana, murka ngarung. Waksaya. Hei, cik apa, Be? Itu umpama. Jani ambil nebak, yo, yo, mencelep. Mau kan mencelep besi. Ah. Coba gitu, nih nebak yang ini mencelep besi. Yo, aja, aja, anu, kelas. Saya gitu. Mama, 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 mama. Yang mula ci sekep dot ngai kesenian. Saja. Bin 6 bulan, raga bin ngayah main. Bin 6 bulan ada ngayah main. Oh. Benar. Nih jani mapan galah besemeng. Semeng. Di raga nak paman, ini mekedé aja. Mekedé, ngibur. Oh. Bin 6 bulan, bin ada galah atur raya. Saja. Bin tiban, bin ada galah atur raya. Saja. Liu galah atur raya. Mun sija ngrastiti bakti ring Ida Madasareng srada bakti. Benar. Angkal jalan jadi kabuang. Kabuang, boleh. Inggih, Ratu Dané sareng sami rauh riki dumun titiang sing atur raya menawi wénten 500. Prasana titiang rikala titiang atur raya, titiang lungsur agung pangampura. Titiang saking Cilekono Mas, titiang Topéng. Yang Seger. Yang Cedil. Yang Lara Sandi. Masarengan antuk wiwit taler segegong guna suara punika taler Gita Saraswati, lungsur pamit larapan agung parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.